Mungkin bak malam nyoe Abon hana panyang berbicara. Berbicara siat mantong karena kesibukan-kesibukan yang cukup le. Kesibukan yatasya'abu sya'ban kasira. Meucabeueng-cabeueng cukup le. Bunoe ban lheueh. Mungkin malam nyoe neukalon lé droe laén lom untuk. Neukalon malam nyoe bunoe sang hi jamaah tabligh. Bajée teukhan. Jamaah tabligh bajée teukhan. Tapi kon jamaah tabligh. Cuman hi. Hi syik nyan kon syik. Hi suatu bukan sesuatu. Kalau dia yang sesuatu, tidak lagi dikatakan hi, memang sesuatu. Nyan hi jamaah tabligh, kon jamaah tabligh. Meunyoe kheun ureuëng manyang beuet lom, seulaén mazhab, bukan mazhab. Lagée Wahabi. Bék tapike tanyoe peue jih mazhab Hanafi. Hana baca bismillah bak Fatihah. Tapike peue mazhab Malik. Kon, mazhab ayah. Ya. Kon, sabab seulaén mazhab laisa bimazhab, bukan mazhab. Nyang neukalon bunoe mungkin bajée meujamaah tabligh bacut. Bajée teukhan. Tapi bajée mantong. Jamaah tabligh na luweue that maté. Luweue dalam bagi dua. Luweue dalam yanqasimu ila qismaini. Na luweue dalam untuk tham kalbin, untuk tham até, na luweue dalam tham hirlin, tham nia. Awak jamaah tabligh pakai luweue dalam tham até. Artinya, até meunyoe lewat rot nyan hana lewat tham luweue. Meutreun di luweue, trok u yup meutoh-toh. Meutoh-toh. Mungkin jeuet taboh contoh kinayah. Kinayah nyan lafaz nyang iradah bagi lazim makna. Sah iradah bagi makna nyang hakiki dan nyang majazi. Lagée takheun Teungku Pulan raya keupiah. Nyan jeuet makna jih memang keupiah raya. Watée geuteu'on ngop. Jeuet makna meukeusut geutanyoe raya keupiah, raya ulée. Jeuet makna. Meunan cit jamaah tabligh raya thong keuluweue. Nyan dua peue makna. Jeuet makna jih memang thong keuluweue raya itôb meutoh-toh. Jeuet makna jih raya dabeueh. Teuma lôn tanyong bak droe, inoe raya dabeueh atawa hana raya dabeueh, meuhi raya dabeueh, na galak? Meutangieng hai, peue galak? Hai. Oh, pakaian Nabi, pajan nyang ka ikalon Nabi mai jih? Oh, pakaian sahabat, sahabat teuh nyang ka meurumpok ngon jih, ngon ayah hana meurumpok. Oh, geupeugah lam kitab, surah kiban nyang na peugah lam kitab, nyang geupeugah lam kitab meusti trok tham luweue tham até. Hana payah pakai sirwalun yathummu kalban, na meunan. Hana, hana geupeugah. Ya. Jadi, pakon cit teuma Abon pakai bunoe bajée nyan? Ya, ban. Nyan hana peue bajée mantong. Hi. Kon that hi. Hana that. Meumalam nyoe pakon ka laén lom, meunyoe ta-eu miyueb, meuteungku, meujak krong. Upan ta-eu bak teungoh, meu-DPR. Upan tangieng watée, meu-ulama. Meuhi. Watée eu miyueb, meuhi teungku, meujak krong. Watée eu bak teungoh, meuhi DPR, tapi kon DPR. Watée tangieng watée, meuhi ulama, tapi bukon ulama. Melambangkan bahwa ureuëng dayah bak gobnyan siap untuk teungku, siap jadi ulama, siap jadi DPR, sanggob masalah DPR, sanggob donya ék sapeue. Itu maknanya. Tapi apapun ceritanya, nyang lambang ulama payah wateuh. Han jeuet palek ceureuban bak keuieng. Palek ceureuban bak keuieng meuhi ureueng sakét pruet. Ha, maka bak malam nyoe nyang lagèe nyan, beubaju jas. Lagak. Adak lagak pih kon abon gob, abon droeneuh. Oh, neukheun lagak that nyoe. Abon droeneuh kon meunan abon gob, oh nyoe. Boleh. Pane mam nyoe, padum abon cok bajèe jas, pakon cok bajèe jas malam nyoe, min fadli Rabbi. Jawaban jih, min fadli Rabb. Ya, kiban min fadli Rabbi, kurnia Allah. Kurnia Allah. Pane lafai min fadli Rabbi nyan? Nabi Allah Sulaiman jaweueb, watèe ijok jawazat jaizat, jok hadiah-hadiah oleh Balqis kepada Nabi Allah Sulaiman. Ulôn hana payah gata jok lé, karena lé that geujok min fadli Rabbi, kurnia Allah, kurnia Tuhan lôn keu lôn, kheun Nabi Sulaiman. Makanya, muta'allimin yang berbahagia, hana cerita ureueng dayah. Muta'allim, ureueng mita ileumèe. Ureueng peutoe droe deungon Allah. Ureueng peugadôh jahé. Hana cerita polot. Keucuali bangai makna polot. Hana muphom makna polot. Makna polot, jahé, hana jiteupeue-teupeue. Nyan kheun polot that. Kon makna polot bak pakaian. Kon makna kolot bak peunampilan. Kolot adalah pada hakikat insan. Kalau manusia itu tidak boleh mempergunakan sifat kemanusiaannya, itu namanya kolot ortodok atau ortodok penyebut. Bangai. Ya, jadi meunyoe ureueng mita ileumèe, hana istilah jih kolot. Pakon kolot, pakon hana istilah kolot, memang ata nyang geugalak oleh Allah, geugalak oleh Nabi, geuyue lé Allah, geuyue lé Nabi. Nyan ban. Geukheun oleh Imam Syafi'i nyang kheun. Karena kheun Imam Syafi'i, "Laisal jamal bi aswabin tuzainuha." Nah, galak lôn tu. "Innal jamal jamalu ilmi wal adab." Jadi, ibu bungtinyok tu. Wal adab. Jadi guna wal adab. Nah, apa ya? Laisal jamal bi aswabin tuzainuha. Innal jamal jamalu ilmi wal adab. Nah, bang. Bangun itu ji. Itu. Ha, lagi. Jameun ka geupeue bak sikula, do, re, mi, fa, so, la, ti, do, re. Ayo. Do, si, la, so, fa, mi, re, do. Ya. Ya. Han geukheun lagak ngon pakaian menghiasinya, tapi lagak adab sopan ileumèe beuna. Nyan makna jih. Nyan nyang keu lagak. Han geukheun lagak ngon pakaian pakèk jasnya, teutapi lagak adab sopan ilmu adab. Nyan, na ileumèe, na adab, na sopan, nyan keu lagak. Teupeue aneuk, paji beuet, ka meunan aneuk gob, ban teupeugöt ma, ilôn tu'oh peugah pih. Nyan geukheun. Meunan geukheun. Hana jak peuriksa peue jih pakèk, hana. Soe nyan mat tungkat khutubah? Soe uroe nyoe lagèe teungku barô? Nyan Teungku Din, nyan Teungku Din. Oh, Teungku Din. Soe aneuk? Aneuk Teungku Lah. Aneuk Teungku Dullah. Dullah dah, Dullah gampông tanyoe. Aneuk si Dullah nyan. Tu jaweueb, ya Allah, enggak lah, ya. Hana geupareksa antu peue nan teuma peue bajèe ipakèk, peue ija ipakèk, hana peuriksa. Dan hana geutanyong peue atra ipeugah, hana geutanyong. Geutanyong soe nyan. Phon tapeugah, tapeugah laju ateueh mimbar. Hana soe tanyong, meusidroe hana soe tanyong. Ka salah, salah, ka beutôi, beutôi. Ya, hana soe tanyong. Nyang penting ateueh mimbar khutubah. Ateueh mimbar khutubah salah, kaum muslimin dan muslimat berbahagia. Lam mimbar khutubah, tungkat beujaroe, kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Ya. Nyan keubah. Peugah masalah peue laén, hana nyan, kalon mantong supo. Ha, itu namanya yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat. Peurayeuk Allah Taala. Nyan keu Allah keuneuk peurayeuk, nyan asoe keuneuk peupéng. Nyan, maka hana cerita. Hana cerita ulama bangai. Antum. Gobnyan meunyoe ileumèe carông that. Tapi meunyoe peue laén donya nyan bangai, hana. Antum na. Tiap-tiap ulama akhirat pasti bisa dunia. Han lazem meuteumé ulama dunia jeuet akhirat. Pakon? Karena dunia itu mencari peucrok akhirat. Tanyoe tapeucrok dunia, akhirat iplueng donya han teumé. Meunyoe tapeucrok akhirat, dunia nyan ipeucrok donya likot mata. Nyan ban. Maka para ulama-ulama jameun ahli berdebat, ahli bermacam-macam ahli, bermacam-macam keahlian. Ya, mengarang, mengarang. Geutanyoe jinoe kadang-kadang na lom peugöt. Ya, peugöt sistem mengarang, lakèe ureueng bak dayah. Ya, bukon mangat jeuet mengarang. Karena ulama-ulama jinoe le hana mengarang. Jiteupeugöt ilmu untuk mengarang. Hana muphom lom manajemen mengarang lam kitab, bah han tabeuet kitab. Watèe tabaca Ihya, hana muphom manajemen cara susun kitab. Cukup jeuet. Sikula peue geujak lé Imam Ghazali? Na SD jameun. Na SMP, na SD, na SD tuh. Hana. Tapi soe peugah hana manajemen. Maka hai teudeungoe. Nyoe uroe nyoe akan jihôi santri peuduek-peuduek droe untuk Neubri pelajaran manajemen dayah. Nyang bri pelajaran manajemen dayah, meudayah hana turi. Meudayah hana teuoh, aneuk hana lam dayah. Ijak bri pelajaran keu ureueng dayah lé jih. Nyan kon sama lagèe ureueng meukat ubat kurab, jih kurab bak saboh tuboh. Meukat ubat kurab, kurab bak saboh tuboh. Nyoe geutah geusat, nyoe geutah peusat. Nyan keunong geutah geusat kurab ru bak saboh badan. Nyoe ka ubat bukan, dua Senin. Nyan keunong geutah geusat, geuna kurab, kurab lam klek sa, kurab lam geutiek, kurab bawöng saén, teupluek ru bandum. Ijih bak saboh takue kurab. Ka takue neupeurak aju apa pun peugah. Nyan ban. Makanya, jameun. Jameun. Abon pernah ikut. Nyoe ka keunong undangan bahwa untuk diajarkan sistem manajemen dayah. Peue nan sistem teutrok keunan? Teutrok keunan geutanyoe bahwa dayah nyoe meunyoe trok ureueng tapeutamong lam buku sambuk, nyan manajemen. Tatuléh nan buku sambuk. Beuna buku masuk keuangan, beuna buku uang keluar, uang masuk. Kemudian beuna struktur pengajar. Lakèe idin awak ju. Nyan jak peugah bak kamoe, gohlom na yah kah kamoe ka jeuet. Ingat, watée peugah manajemen pendidikan, manajemen keudayahan, nyang peurunoe nyan kadang ulama salafi, ulama dayah jameun. Ulama jameun kadang ulama dayah, hai aneuk meutuwah, cara bak dayah, oh, nyan mangat tadeungoe. Pakon? Karena mereka itu memang sudah terdahulu kelebihan-kelebihan. Ya, makanya kaum muslimin muta'allimin yang berbahagia, hanjeuet merasa bak geutanyoe dayah, geutanyoe nyoe adalah tidak hana yum. Hana iboh yum nyan kon urusan geutanyoe. Meunyoe hana iboh yum ureuëng nyang ka meuyum, nyan ureuëng nyang boh yum nyan geuneuk peutreun yum lé Allah. Meuseu cuntoh jih pemerintah wajéb boh yum keu ureuëng dayah, ureuëng mita iéleumé. Hana teuk iboh yum, nyan struktur pemerintahan nyan kalang kabut dan reuloh akan hancur. Neukalon tabi reuloh, nyan pakri lé syedara-syedara. Peugah lé po nyoe korupsi. Po jih korupsi. Baik jih peugah lé ureuëng laén, jih korupsi lom. Cit lom jih. Dawa surah suntuk. Hana beutôi, hana jeuet. Hana peue teucrok ata nyan meunyoe hana iman lam dada.